Tekang ke apai ke, tekang ke bihek hak la. Keng dam tok tak lak lak la. Lasi neli chepathe an keduk ta neli chepathe chepadinglo he. Kangdat katelo pen tame pathelo, lasi padinglo. Non thedunlo, thelo dinglo. Anke aso mar, aso ke nangdat pi, nang ta un-elo pu. Nelitum le pai nangdat pi pu, pu. Na lasi kene nangdat ta nangdat pilo. Lasi nangdat ta nangklem ta nangklem pilo. Aso ke ako an ta kalilang neli, an keduk ta neli school la chetoidun lang. School la chetoidun lang. Aso matric pass pi he. Pass pi. Kepass pi ajoine ke la keduk ajoine pole he. Akhoros long pi thekthedetlo ke. Non la Timung hem asor la bongkrok kevanji pu alamthe nangli pilo kepuji? Bongkrok. Kopilo nangli kethak unji? Bongkrok alamthe ke neli ke vannoi pule he. Vannoi pulo. Isup, neli supi le thilo tame. Vannoi pulo he. Si ba dengdedet tame achar nun prong tame lason he. Si la ining samsedet he. Ining mang samsedet he. Ta ining chepangsam bor-i pu, pu alam le he. Sai mane neli ke la neli supi ason thotsi apran nang-en pinang pu alam lo. Neli supi ason thotsi. Athe neli supi ta nivet, anke neli supi ta damjilo. Aphrang pen Timung hem asor pen nanglitum. Pulo Dili hem ta kam nangklem ulo ke. Yo lahai pa kangkai pen neli ta neli ajat ta pudunde. Me, ha. Non kesar. Puthak, so puthak ke chinine mane hala pu chethan sedet apot po. So Timung sang.